الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. سبحانه وتعالى في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. صدق الله العظيم. صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Sebelum saya melanjutkan khutbah ini, pertama-tama mari kita semua merenung sejenak, menghadirkan hati orang tua kita yang telah meninggal, mengikhlaskan hati kita untuk mendoakan beliau. Mudah-mudahan kehadiran kita semua membacakan doa keikhlasan Suratul Fatihah kepada mendahului kita. Pertama kita bacakan Suratul Fatihah untuk Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Membacakan Suratul Fatihah untuk diri kita, orang tua kita semua, keluarga kita yang telah mendahului kita. إلى هذه النية لله شيء. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. Sininna pappujie napunnai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang maraja akkamase na maserro pamasei. Puang iya engkae makkita temmassalau, marengkalinga temmataru-taru, maddissengngeng temmakkapang. Puang iya engkae mator iya ajoppangenna iye wettue, assisellengenna essoe na wennie, tajangnge na pettangnge, gangkanna tenri sedding makkokkoe narapisi iyae essoe, esso alleppereng Idul Kurban. Esso papparingerreng ri seseta idi umma sellengnge. Iya engkae mateppe makkeda, ri wettu tuota, sewa wettu matti napoleiki riasengnge amateng. Ri wettu madisitta, baja sangadie napoleiki riasengnge lasa. Ri wettu malolota, pasti matu napoleiki riasengnge atoangeng. Ri wettu masagenata, sewa wettu matti napoleiki riasengnge acipikeng. Oleh karena itu, sitinajaki idi seddie ata to pada pangoloi ati macinnotta, naripappale jari mapaccitta, nato pada maddararing ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare'i soe-soena limatta, jokka-jokkana ajeta nennia essu muttama'na nappase'ta, pahadere'i ri lalenna nyawae. Ri lalenna iyewe onrongnge mancajiwi sala seddi tanra teppe maraja, sekaligus riappitangngi tanra asukkurusetta nennia tanra asseddi-seddingetta. Idi selaku umat Islam, rigau engkata pada massama-samang tettong, massama-sama roko, massama-sama suju pada suju, tudang pada tudang, mappassewwa lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasibawai sumange nennia pappuji marilaleng, natu pada makkamase-maseng. Bacai Takabbere Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Oleh karena itu, kata-kata alhamdulillah makkokkoangnge, engkaki ri lalenna uleng Zulhijjah, ia merupakan salah seddi uleng malebbi ri sese arajanna Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus uleng akkarobang ri sesena idi sellengnge. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard. Majeppunna bilangenna ulengnge ri sese arajanna Allahu Subhanahu wa Ta'ala iyanaritu 12 uleng ri lalenna sitaungnge, iya pura napattentue Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pakkasiwiang nennia pappideceng riduppa ri lalenna iyaro ulengnge maega appalanna. Naiya tossi adorakangnge nennia pelanggaran ripogau ri lalenna iyewe ulengnge maladde to paccallanna ritu. Oleh karena itu, sitinaja ladde ritaro maega amal ibadah yang kita lakukan nennia pakkasiwiatta, immagi iya engkae sitaggattungeng langsung sibawa Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoparo amal ibadah iya engkae berhubungan sibawa padatta ripancaji, sehingga weddingngi riala siaga egana pelajaran nennia aggurung iya weddingnge mancaji sulo mattappa ri allalengetta, naweddikki salewangeng molai laleng asalamakengnge lino lattu ahera. Allahu Akbar walillahil hamd. Apalagi ri lalenna iyewe ulengnge, siare peristiwa nennia kejadian mappakatajenne iya majello'e ri alebbirenna agama asellengnge. Pada-padanna, iyanae ulengnge napada engkana umma sellengnge nyatakangngi alena baliwi pangngobbi'na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Paddupai kapakkasiwiang hajjie ri tana Mekkah, tana mapaccingnge. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Majeppu riwajikengngi rupa tauwe ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pasilennerengngi pakkasiwiang hajjie ri Baitullae, tana Mekkah, ri sesena tau mampue, paulle waramparang, paulle watakkale ritu. Na iyaresengnge paulle waramparang pura ripaccingini waramparangnge, iya engkae rienrekeng ri tana mapaccingnge. Naiya tossi riasengnge paulle watakkale iyanaritu naulle pegau passuroang, naulle tonni niri pappisangkana Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Naiya ri wettu purana nanapadecengi Nabi Ibrahim bangunan Baitullae, aga narisurona ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala mangollirengngi pakkasiwiang hajjie. Wa azzin finnasi bil hajj. Olli sininna rupa tauwe untuk paddupai pakkasiwiang hajjie. Naikia iyaro wettue ri tana Mekkah, de'gaga tau laing sangadinna Nabi Ibrahim alaihissalam simarana. Pada iyatommiha sibal sellebining, nassabari namakkutana ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "E Puang, aga naweddung palettu'i pasaddakku nennia pangobbikku?" Gangkanna ribali ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "Tugasmu Ibrahim hanya sekedar memanggil, kewajiban kamilah menyampaikan panggilan itu." Angngobbi bawanno, e Ibrahim, iya pappalettu'i pangngobbi'e. Aga tettonni Nabi Ibrahim mangngobbi makkeda, "Ya ayyuhan nas, kataba alaikumul hajj ilal baitil atiq." E sininna rupa tauwe, namajeppunna riwajikekko tu mennang paddupai pakkasiwiang hajjie ri Baitullae, tana Mekka ritu. Iyanaro saba'na sininna jamaah haji nabali manenni pangngobbi'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Puang, rigau engkana pada paddupai ritu, rigau engkana makkeda, "Allahumma labbaik, labbaik la syarika labbaik." Engkani mai Puang paddupai pangobbitta. Engkana mai Puang paddupai pangobbitta. Ya Allah, ya Rahman, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Upe'paha nennia ala bappaha umma selleng engkae ri areccinna atinna, paddupai pakkasiwiang hajjie ri tana mappaccingnge. Mattangnga lao ri Baitullae, nasibawai paddoangeng, gangkanna barakka'na nakkattai lao ri Baitullae, namattemme-temme pappinyameng iya engkae nawarekki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narasakang ri watakkalena, sehingga de' napeneddingi anrasa-rasanna tubunna, nennia palaongenna waramparanna, nasaba engkana ritu paddupai riasengnge ibadah haji ri tana Mekka, ri tana mapaccingnge. Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Naiya haji ritarimae, de'gaga pammale'na passangadi suruga pammasena Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Narimakkuannanaro, idi rupa tauwe iya polena haji, taparakai laloi hajitta sibawa madeceng. Taissengngi angke'na makkeda, narekko natarimai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala hajitta, suruga pammale'na ritu. Aja' lalo tacapa-capai hajitta, rigau engkana de' ripapolei parentana Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Eh, surona Allah Ta'ala, agaro tanra-tanranna haji ritarimae? Naiya tanra-tanranna haji ritarimae iyanaritu mancajiwi haji iya pallebbangngi asalamakengnge, haji napoji mappanre nennia mabbere, enrengnge haji iya makessingnge warekkadana, sopan bicaranya, malemma nennia makessing ette-ette'na, iyanaro tanra-tanra haji mabrur. Tanda-tanda orang yang haji mabrur adalah seorang haji yang mampu menebarkan kedamaian di antara sesama, menjadi pribadi yang suka berbagi dan memberi makan, serta menjadi seorang haji yang mampu bertutur kata yang lembut dan berbahasa yang halus, yang tidak suka menyakiti hati dan perasaan orang lain. Dari jawaban ini, dipahangi makkeda, ternyata kemuliaan ibadah tidak dilihat pada saat pelaksanaannya, tapi kemuliaan ibadah tampak setelah kita melaksanakan ibadah. Yang berarti bahwa berakhirnya pelaksanaan ibadah haji sebenarnya menjadi tanda peningkatan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa yang keadaannya hari ini lebih baik dari hari kemarin, maka ia termasuk orang yang beruntung. Barang siapa yang keadaannya hari ini sama dengan hari kemarin, maka ia termasuk orang yang tertipu. Barang siapa yang keadaannya hari ini lebih buruk dari hari kemarin, maka ia termasuk orang yang terkutuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Mungkin pura manenni riangkalinga caritana Nabi Ibrahim alaihissalam bersama keluarganya yang marilah kita mengambil pelajaran dari pelaksanaan ibadah kurban dari sejarah Nabi Ibrahim alaihissalam. Pertama, mendorong dan membina tumbuhnya pribadi yang memiliki integritas yang tinggi, jiwa yang bersih, tahan cobaan serta rela berkorban demi membuktikan cinta dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita diperintahkan oleh Allah untuk ikut dalam ibadah kurban dengan pengorbanan sebagai harta, sebagian harta yang kita miliki, yang ditandai dengan menyembelih binatang yang sudah ditentukan. Lahiriahnya binatang yang kita sembelih, tapi hakikatnya kita ikut menyembelih segala sifat-sifat hewani dan kebinatangan yang ada dalam pribadi kita masing-masing. Laherenna olokolo rigere, naiyakia hakikinna sipa olokolo engkae ri watakkaleta rigere. Maegani alebbirenna makkorobae. Narampei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau makkoroba nasaba koroba mapaccing, de'gaga laing napuminasa sangadinna pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, majeppu iyaro korobana mancajiwi pallawa pole ri api ranakana Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang kedua, pelajaran yang kita ambil dari pelaksanaan Idul Kurban. Kita juga mengambil pelajaran dari kepribadian Nabi Ismail alaihissalam, di mana beliau digambarkan sebagai sosok pemuda yang tahan cobaan, sabar menghadapi ujian, yang rela dikorbankan demi melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini berarti kita sebagai generasi muda harus berusaha menjadi pemuda tangguh di masa depan, karena mampu memadukan antara kualitas ilmu yang tinggi dengan kualitas iman yang kokoh. Karena memang kemuliaan ilmu tidak dilihat dari tingginya sekolah, tidak dilihat dari banyaknya yang diketahui, tapi kemuliaan ilmu tampak di saat ilmu yang kita miliki mengantarkan kita menjadi pribadi yang bertakwa sekaligus memiliki akhlak dan budi pekerti yang baik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Iyanaro saba'na, pada laoni mai, nato pada pannessai tanra akatangetta ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, narilaksanakan parentana, nariniri pappesangkana Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nennia paddupai tanrang akkacoretta ri Nabi Ibrahim alaihissalam, nennia umma'na ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napada ritimpai asagenangengnge ri arota, taputtamai sipa addampengnge ri atitta, nato siampai lima padatta ripancaji, nato siaddampengeng padatta rupa tau, namannessa tanra assiamase-masengnge ri pallawangetta ritu, rebbaki sipatokkong, mali siparappe, sirui menre tessirui no, malilu sipakainge, maingepi tapaja, nassabari, namalomo, napaturungi bosi pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nalempe berejama, namali maneng dosata, idi pabbanuana Kampung Bontote'ne dan sekitarnya. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم.